Thangnai sal kisa swkango Esrai kamini thwi thangjaknai takhuk Chandramoni Debbarmani nukhungo thangwi chubachu khlaikha ek nong Simnani kwcham MLA Brishaketu Debbarma, YTF Sadar District Organization Secretary Adarsh Debbarma, Simna Block Committee Working President Jor Debbarma, Simna Central Committee Members Jabra Debbarma akoso. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Belaino hambai chini media person rokno. Tamoni bagwi hinkhe lai thangnai 10 din ni se swkang oroni takhuk Chandramoni thwi thangjakha. Amoni rwksawino tini chini ex MLA borok gwnang Brishaketu ni twi dulung bai chwng borokni nukhungo kisa je chuktwi chwng borokno hamjakmani tei chubakha. Amoni bisingtwi chwng boni nukhungo phai sokphaikha. Khwna soni hwnkhe boni nukhungo bujon wngnai, a bujon nogo je chwng je kwlangmani kisa misa swk samungbo chuktwi hwnwi chwng uansugwi bini thani o chubachu khlaikha. Aswkno hambai.